Please enter your password. Incorrect choice. Try again. Please enter your. Hello, from Avram Groiz of Nitra. To record, choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on, you have chosen to record into Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. שיעור ד', דינסטאג ואתחנן תשפ"ג. You are being transferred to standby till the start of the shiur. In order to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. יא, לאמיר אנהייבן אביסל ווייטער אין פרשת דברים. לאמיר גיין דארט אביסל. Okay. מיר האלטן דא אפאר מינוט. נו. ואת כל הדבר הקשה, הדבר שיקשה מכם תקריבון אל האש שמעתיו. זאגט רש"י, הדבר הזה נסתלק מן המשפט בנות צלפחד. דאס הייסט הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. ווייל ער האט גערעדט אביסל ברייט, צדיקים רעדן אמאל רעדן אמאל אביסל ברייט, ס'דא גרויסע ענינים אין אים, אבער למעשה וועגן דעם ווייל ער זאגט כאילו אז ער ווייסט אלעס, איז מילא האט מען געוויזן ס'דא זאכן וואס ער ווייסט נישט, די בנות צלפחד האט ער נישט געוויסט, כאטשיג ס'איז אביסל שווער, ער זאגט נישט אז ער ווייסט, תקריבון אל האש שמעתיו, ער זאגט נישט אז ער ווייסט, און בכלל דאס איז דאך די עצה פון יתרו, וואס יתרו זאגט פארקערט, ווייל א זאך וואס קיינער ווייסט נישט, משה רבינו קען פרעגן דעם אייבערשטן, נו וואס איז די פראבלעם? על כל פנים דאס איז וכן שמואל אמר לשאול אנכי רואה, אמר הקדוש ברוך הוא דו זעסט טאקע? חייך שאיני מדך שאיני רואה דו זעסט נישט אלעס, וימס הודיעו כשבא למשוח את דוד, ער קומט אנשמועסן דוד, וירא ער האט זיך אים געדאכט אויף אליאב אז דאס איז דוד, ער האט געזען אויף אים די שכינה רוט אויף אים, וירא את אליאב ויאמר אך נגד השם משיחו, אמר הקדוש ברוך הוא ולא אמרת אנכי רואה אל תביט אל מראה, ס'גייט נישט אלץ ווי אזוי מען זעט. אמאל דאכט זיך אויף א מענטש אז א גרויסער מענטש און ס'איז נישט ער, אליאב איז טאקע געווען א גרויסער מענטש, אבער נישט ער איז געווען דער ריכטיגער מענטש, ער איז נישט געווען אין די דרגה פון דוד המלך, נישט אלץ קען מען זען, פשט אפילו גרויסע מענטשן שמואל הנביא ששקול כנגד משה ואהרן וואס ער אנכי רואה ער זעט טאקע, אבער ברגע ער האט עס געזאגט, ער האט געזאגט די ווערטער אנכי רואה, ער האט גערעדט אביסל ברייט, האט מען אים געוויזן, האט מען געוויזן אז ער האט געהאט א טעות. באמת ווייסט מען דאך שוין, דער רבי רעדט שוין, רבי פלעגט נאכזאגן פון רבי ר' מרדכי'לע, אז אויף עלטערע אידן קען מען זען די שכינה רוט אויף זיי. האט ער געזאגט אויף יונגע מענטשן קען זיך דאכטן, קען זיין א, עס קוקט אויס א שיינע צורה הדרת פנים, און פון אינעווייניג איז מען פארפוילט, און קען זיין פארקערט. זאגט אויף די עלטערע האט מען געזען דעם אייבערשטן איז שיינט די בארד ווי א אתרוג, און אז נישט איז דאס אזוי ווי קלאטשע. ווער ס'ווייסט די יסודות פון רב אשר קען זייער פארשטיין די אלע זאכן, אפילו גרויסע צדיקים וואס זיי רעדן אמאל ברייט, זיי דארפן אמאל רעדן ברייט, פארשידענע ענינים אבער עם כל זה, ואצוה אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשון. Okay, אלה עשרת הדברים שבין דיני ממונות לדיני נפשות, ס'דא צען זאכן וואס איז א חילוק צווישן דיני ממונות און דיני נפשות. על כל פנים, אין די אלע זאכן דא זעט מען קלאר אז די גאנצע מעשה פון יתרו, די גאנצע הצעה פון יתרו צו מאכן די שרים, מען רופט עס היינט שרים, להבדיל להבדיל. איז געווען טאקע נאך מתן תורה, אזוי ווי רשי ברענגט דארט פארשידענע ראיות, אבער אויף די ראיות דארט קען מען זיך דינגען, אבער דא זעט מען מפורש קלאר אז די גאנצע מעשה איז געווען נאך מתן תורה. און ערשט נאכדעם איז געווען ונוסע מחורב, מען איז אוועקגעפארן פון חורב, דאס איז געווען טאקע כ' אייר, ונלך את כל המדבר הגדול והנורא איז געווען א פחד'יגע מדבר אשר ראיתם, געווען א גדול ס'איז געווען גרויס אין שטח און והנורא ס'איז פחד'יג אשר ראיתם, מען איז געפארן דרך הר המורה כאשר ציוה ה' אלקינו אותנו ונבוא עד קדש ברנע. המדבר הגדול והנורא שהיו בו נחשים כקורות, ס'איז געווען אזעלכע גרויסע נחשים ווי קורות ועקרבים אזוי גרויס כקשתות, ס'איז געווען א פחד, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, מ'זעט ביי קריעת ים סוף, אזוי ווי ס'איז נישט איינגעפאלן צו גיין אויף צוריק, און ס'איז נישט איינגעפאלן אריינצוגיין אין ים אריין, אזוי איז נישט איינגעפאלן אריינצוגיין אין מדבר, צו גיין אין מדבר איז געווען אזוי פונקט אזוי מסוכן ווי אריינצוגיין אין ים אריין, אדער ווי צו גיין צוריק צו די מצרים. ממילא איז אזוי ווי אין קריעת ים סוף איז געווען איין מאל א גרויסע נס, איז אין מדבר איז געווען פערציג יאר גרויסע ניסים. ואומר אליכם באתם עד הר המורה אשר ה' אלקינו נותן לנו, מ'האט געמאכט די וועג ווי רשי זאגט אויבן פון 11 טעג און דריי טעג, און דא האלט מען אט אט, הייסט עס מ'דארף אריינגיין, דארף אריינגיין. אין ארץ ישראל. באתם עד הר המורה מ'האלט שוין ממש ביי די גרעניץ אשר השם אלקינו נותן לנו. ראה נתן השם אלקיך לפניך את הארץ, קענסטו זען מיט די פליישיגע אויגן אז דער אייבערשטער האט עס דיר געגעבן, דו האסט עס אין די הענט. עלה וראה דארפסט נאר גיין, דארפסט גיין און דארפסט נעמען. כאשר דיבר השם אלקי אבותיך לך אל תירא ואל תחת, דו דארפסט האבן בטחון עצמי, בעסער געזאגט בטחון. אין אייבערשטן, און נישט האבן נישט האבן נחיתות, און דו זאלסט נישט אריינפאלן אין די ענין פון עניוות, אזוי ווי רשי זאגט אז אפילו מען האט נאך די זכות פון שמע ישראל, דארפסט וויסן אין דעם מצב אז דער ערגסטער איד איז בעסער פון בעסטן גוי, אל תירא ואל תחת, נישט נעמען טראכטן ארץ ישראל, איך בין נישט ראוי צו ארץ ישראל, איך בין יא ראוי, וויפיל דו ביסט נישט ראוי און יא ראוי, ביסט נאך אלץ בעסער פון דעם שייגעץ פון דארט. אבער דא הייבט זיך אן די מניעות, אזוי ווי ס'קומט אן די גרויסע אורות די אור וואס הייסט ארץ ישראל, אזוי איז אין יעדע גוטע זאך ווערט מניעות. און כל הגדול מחבירו יצר גדול ממנו אזעלכע גרויסע מניעות אז ס'איז כמעט נישט שייך צו ברעכן. מ'זעט דער גרויסער יהושע בסוף משיח בן יוסף האט געדארפט מאכן א שינוי השם וואס משה רבינו האט אים געדארפט מאכן כה יהושעך מעצת מרגלים, דאס איז א נסיון פון גרויסע מענטשן. און כלב בן נון, כלב בן יפונה. וואס דאס איז בסוד פון מלכות בית דוד, האט אויך געדארפט האבן איינרייסן וועלטן אין מערת המכפילה, וואס דארט ליגן אדם הראשון מיט חווה און די אבות הקדושים, איינרייסן וועלטן. דאס איז דאס איז כה יושיעך מעצת מרגלים, דאס איז א נסיון פון גאר גרויסע מענטשן. מילא איז דא געקומען די עצת מרגלים, וואס דאס איז טאקע די וואך איז די תשעה באב, דאס איז די תשעה באב די גאנצע זאך וואס וואס עצת מרגלים פון גאר גרויסע מענטשן, נישט קיין גרויסע מענטשן, די גרעסטע מענטשן פון די וועלט. ותקרבון אלי כולכם, ליידער אלע זענען איינגעפאלן אין דעם, ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו, לאמיר שיקן מענטשן פאראויס, ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר, זאגט ער את הדרך אשר נעלה בה בית ההרים אשר נבוא אליהם. פחד פון א זאך. דער אמת איז, אזוי ווי מיר שמועסן, ס'איז נישט אזוי פשוט. ער רעדט פון דעם רבי אביגדור מילער אויך אסאך. די אלע זאכן, די אלע זאכן שטייט, שטייט כמעט קלאר אין חזל. א גרויס חלק פון די אלע עבירות פון די אלע גרויסע מענטשן איז געווען בדרך נורא עלילה. אזוי האט עס געדארפט זיין פון לכתחילה. ס'איז כאילו עבירות, כאילו עונשים, אזוי קומט עס. אנגעהויבן פון די חטא פון עץ הדעת, וואס איז מבואר אין מדרש קלאר אז ס'האט אזוי געדארפט זיין. אזוי קומט עס פון לכתחילה. אזוי ווייטער מכירת יוסף, מעשה תמר ווייסט יעדער איינער. און די חטא העגל וואס ס'שטייט קלאר לא היו ישראל ראוים לאותו מעשה אלא להורות תשובה לרבים, די חטא פון דוד המלך, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה אלא להורות תשובה ליחיד, ס'איז דאך א קל וחומר, אבער די פשט איז יעדע זאך האט א פלוס וואס די צווייטע זאך האט נישט. להורות תשובה לרבים, אפילו א רבים וואס איז אסאך שווערער צו מתקן זיין קען אויך מתקן זיין. להורות תשובה ליחיד איז די פשט. אפילו א יחיד וואס די כח התשובה איז נישט אזוי שטארק ביי תשובת רבים, פון דעסטוועגן דאך פון דעסטוועגן דאך קען ער אויך מתקן זיין. על כל פנים, אויף די מרגלים שטייט נישט ממש קלאר צו ס'איז געווען בדרך נורא עלילה צו נישט. מי מריבה ווייסט מען דאך אז ס'איז געווען בדרך נורא עלילה, און דער קאצקער האט זיך טאקע מסתפק געווען אויף די מרגלים צו ס'איז אויך געווען בדרך נורא עלילה צו נישט, ווייל דער קאצקער האט געזאגט א מורא'דיגע זאך, ער האט געזאגט אז לכאורה האבן די מרגלים געהאט א מורא'דיגע חשבון, זיי האבן דאך געוואוסט ברוח קדשם אז משה רבינו דארף שוין גיין פון די וועלט, משה רבינו קען נישט אריינגיין אין ארץ ישראל, מ'ווייסט נישט ס'איז שוין געווען פאר די מרגלים, ס'איז אלעס בדרך נורא עלילה, ס'האט אזוי געדארפט זיין סדר. מילא האבן זיי געטראכט, וואס ווען די אידן זינדיגן נישט ביי די מרגלים, האט מען שוין געדארפט אריינגיין אין ארץ ישראל פערציג יאר ארום, און ביי זיי איז דאס געווען פשוט, האט עס אן משה רבינו. נו, ענדערשטער ארץ ישראל, צו ענדערשטער אין מדבר וואס דארט איז געווען ווי דאס לייג איך צו, וואס דארט זאגט דער אר"י הקדוש אז דארט איז געווען קדושת ארץ ישראל, ווי מען זאגט אסאך מער ווי אין ארץ ישראל אליין. און דארט איז געווען די התגלות אלוקות אסאך שטערקער, די מן, באר, ענני הכבוד וכו' וכו', און בפרט קענען זען יעדן טאג משה רבינו, און הערן די שיעורי תורה פון משה רבינו, איז דאס נישט מער פון ארץ ישראל? האבן זיי גענומען אויף זיך זיי זאלן גיין פון די וועלט, די תורה זאל זיי מבזה זיין, צו מזכה זיין די אידן, די אידן זאלן זוכה זיין צו זיין נאך פערציג יאר בצילא דמהימנותא פון משה רבינו, און צו מקבל זיין דעת תורה, און וואס דארט איז געווען די קדושת די קדושת ארץ ישראל, די קדושת די קדושת ארץ ישראל אויף די העכסטע פארנעם. איך לייג דא צו זאכן מיט תוספות ביאור, אבער דאס איז די יסודות'דיגע ווערטער פון הייליגן קאצקער. אבער צו דעם לייגט צו דער קאצקער וואס זאגט ער? זאגט ער ווי איינער זאגט על פי שכל זענען זיי געווען גערעכט, אבער זאגט ער דער לשון מסתמא איז דאס נישט געווען ריכטיג. ווייל זאגט ער מסתמא מיט די אלע מיט די אלע שיינע תורות, מסתמא פארשטייט דער אייבערשטער בעסער פון זיי. וואס הייסט מסתמא? ס'איז עפעס א ספק? פארשטייט זיך אז דער אייבערשטער פארשטייט בעסער פון זיי, און משה רבינו וואס והאיש משה עניו ומודה בטל צום אייבערשטן אינגאנצן, און וועגן דעם איז ער די ריכטיגע דעת תורה, ער פארשטייט בעסער פון זיי. וואס הייסט מסתמא? נאר דער קאצקער איז זיך כנראה מסתפק צי ס'איז די פשט אז ס'איז געווען א בחירה. און טאקע בחרו ברע, ווייל דער אייבערשטער פארשטייט בעסער פון זיי, אדער קען זיין אז נישט, ניין, דער אייבערשטער פארשטייט בעסער פון זיי, אבער דאס איז די רצון השם, ס'איז כאילו עבירות, כאילו עונשים, און ס'האט טאקע אזוי געדארפט זיין. איז טאקע נישט קיין עבירה, ס'איז כאילו עבירה, כאילו עונשים. דערפאר זאגט ער מסתמא, מער נוטה צו די צד אז ס'איז יא געווען א בחירה, אבער למעשה ער אליין טראכט אז ס'קען טאקע זיין אז ס'איז נישט געווען קיין בחירה, און ס'איז געווען אזוי ווי אלע אנדערע עבירות בדרך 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 נורא עלילה. מילא, ותקרבון אלי כלכם, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, זאגט רש"י אזוי, בערבוביא, ולהלן הוא אומר ותקרבון אלי כל ראשי שבטיכם וזקניכם, מכובד'יג, ותאמרו הנה ראנו, אז וואס אז זיי האבן נישט קיין כח צו הערן די גאנצע תורה פון אייבערשטן אליין, זיי ווילן הערן פון משה רבינו, און אויך נישט אזוי ווי די עשרת הדיברות וואס איז געווען פון משה רבינו בקול רעש גדול אויף דעם אופן קענען זיי נישט, נאר משה רבינו אליין זאל קענען אראפגיין צו זיי. און דאס האט דער אייבערשטער מסכים געווען, אותה קרובה אותה הוגנת, ילדים מכבדים את הזקנים שהולכים לפניהם וזקנים מכבדים את הראשים ללכת לפניהם, דארט ווי מ'זעט אז ס'דא דרך ארץ קענסטו טראכטן אז ס'איז מצד הקדושה. די ערשטע דרך ארץ הייסט ילדים מכבדים את הזקנים, און זקנים מכבדים את הראשים, אפילו די אלטע אידן זענען מכבד מענטשן וואס זענען יונגער פון זיי ווייל זיי זענען די תלמידי חכמים, צו סתם ווייל זיי זענען די מנהיגי ישראל. אבל כאן איז אן קיין דרך ארץ, אז ס'איז אן קיין דרך ארץ איז א סימן אז ס'איז נישט מצד הקדושה. אבל כאן זאגט ער ותקרבון אלי כלכם בערבוביא, ילדים דוחין את הזקנים, מען שטופט, ווייל די רעבעס דארף נאך וויסן ווען מען שטופט, אויף די פארענטשעס, מען שטופט עלטערע מענטשן צו מען שטופט אידן תלמידי חכמים, דארף מען וויסן זיכער אז ס'קומט נישט מצד הקדושה, ילדים דוחין את הזקנים, זקנים דוחין את הראשים. דא איז די זאך כדאי נאכצוזאגן וואס כ'זאג כסדר נאך פון הרב פישער, וואס איז דעמאלטס געווען צרות, און ס'איז געווען א גרויסע עצרת אין שטיבלעך מאה שערים, און דארט האט גערעדט ר' מאיר זכרונו לברכה קעגן הצלה, וואס הצלה איז א מורא'דיגע זאך, אבער בשעתו איז כ'ווייס נישט וואס איז היינט, איז געווען בעיות אין קדושה, ס'איז נישט געווען אזוי אויסגעהאלטן, און ר' מאיר דער גרויסער עמוד הקדושה איז האט געהאט ביקורת אויף דעם. און שפעטער האט גערעדט הרב פישער, און הרב פישער כפי דרכו וואס ביי אים איז געווען די יסודות בין אדם לחבירו, האט ער געזאגט אז איך מיין אז דאס איז וועגן בין אדם לחבירו, האט ער אראפגעלייגט בעיות בין אדם לחבירו וואס איז דא ביי די חסידישע און וואס איז דא ביי די ליטווישע, האט ער, איך זאג עס, איך זאג עס אויף זיין שפראך, ווער ס'האט אים געקענט מיט זיין חן וואס ער האט געהאט, זאגט ער, האט ער אראפגעלייגט אפאר בריסקער אזעלכע, איך ווייס וואס זיי גייען זוכן לולבים, און מען טאפט אויס אלע לולבים, און דערווייל זאגט ער פסל'ט מען לולבים, און זאגט ער, ס'גייען אזעלכע און זיי זוכן לולבים, און דערווייל מען טאפט נאך א לולב און נאך א לולב און דערווייל פסל'ט מען לולבים, און מען בעט ניט איבער, און דאס איז דאך בין אדם לחבירו, אין המקום מכפר עד שירצה את חברו. און ממילא מען בעט נישט איבער, וועגן דעם קומט אלע צרות, און נאכדעם איז ער אריבער צו די חסידישע, גייען אזעלכע גייען אריבער מיט א רעבן ביי לוויה, און מען שטופט דעם און מען שטופט יענעם, און מען דארף זיך איבערבעטן, און מען בעט ניט איבער, און דאס איז אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, און ממילא וועגן דעם קומט אלע צרות, וועגן בין אדם לחברו, פון די חסידישע, פון די ליטווישע. און דאס וואס עס שטייט דא מיט שטופן א מענטש איז נישט קיין פשוטע זאך, ילדים דוחפין את הזקנים וזקנים דוחפין את הראשים. על כל פנים, ויחפרו לנו, אזוי ווי מ'זעט דאך יהושע האט דאך אויך געשיקט מרגלים, דער מאור ושמש רעדט דאך שוין פון דעם וכו', אבער נישט אויף א אופן פון ויחפרו, ויחפרו מיינט מיסודי, מ'איז געגאנגען קוקן פון אויבן אויף, ווי מ'זאגט בשביל הקטע, אבער יסודי, גיין זען צו מ'האט געווינען צו נישט, דאס איז געווען א פגם אין אמונה, ויחפרו. וישיבו את הנדבה, זאגט רשי וואס הייסט וישיבו את הנדבה, באיזה לשון הם מדברים, אויף וואס א שפראך זיי רעדן, וויסן זיי צו מתפלל זיין. את הדרך אשר נעלה בה, דער דרך וויאזוי מען שטייגט אין ארץ ישראל, ווייל ארץ ישראל אז מען גייט נישט ריכטיג קען עס זיין פארקערט, את הדרך אשר נעלה בה, לערנען די זאך. און זאגט רשי שאין דרך שאין בה עקמימות, די ענין פון ארץ ישראל איז דא אסאך עקמימות אין די מניעות וואס מען דארף עס לערנען וויאזוי מען איז זיך מתגבר, ואת הערים אשר נבא אליהם, וואס הייסט ואת הערים? מען דארף גיין צו אלע שטעט, זאגט ער את הערים אשר נבא אליהם תחילה לכבוש, וועלכע שטעט דארף מען גיין פריערט? וייטב בעיני הדבר, ס'איז מיר געפאלן די זאך, די רעיון פון די מרגלים איז מיר געפאלן, און ואקח מכם טאקע זאגט ער שנים עשר אנשים איש אחד לשבט, וואס הייסט ס'איז מיר געפאלן? פארוואס איז מיר געפאלן? אז מען זעט די אידן האבן נישט קיין אמונה, דאס איז מיר געפאלן. זאגט רשי וייטב בעיני הדבר בעיני ולא בעיני המקום, מיר איז עס געפאלן, איך האב נישט געכאפט, משה רבינו והאיש משה עניו מאוד, ער האט עס אנגעקוקט בתמימות, ער האט נישט געכאפט אז ס'קומט פון חוסר אמונה. אזוי לויט ווי זיי האבן עס אראפגעלייגט אזוי שיין באלעבאטיש, האט עס טאקע געגליטן אז מען גייט זען סתם טעכניש וויאזוי מען דארף אייננעמען. אבער נישט חלילה אז ס'דא א פגם אין אמונה אז מ'גייט בודק זיין צי מ'וועט געווינען. ווי איינער זאגט זיי גלייבן זיכער אז זיי וועלן געווינען, נאר זיי גייען טעכניש זעהן די מאפע, לערנען די מאפע וויאזוי מ'דארף עס מאכן, אבער ולא בעיני המקום. דער אייבערשטער האט געוויסט די אמת אז דאס קומט, אז ס'איז גארנישט אזוי תמ'עוואטע, זיי גייען ליידער, און האבן נישט קיין השגה, אבער בפשטות פעלט זיי אין אמונה, זיי גייען בודק זיין צי זיי קענען געווינען צו נישט, בדרך הטבע. און זיי פארשטייען נישט אז די דרך הטבע ביי די אידן בפרט אין יענע דור אין ארץ ישראל, דאס עקזיסטירט אינגאנצן נישט. ואם, אבער דא פרעגט רשי א קשיא, וואס דאס וועט מען זעהן מארגן ווייטער ביי די שיעור ואם בעיני משה היה טוב למה אמרו בתוכחות, איז גערעכט. אבער טאמער ס'איז געווען אזוי תמ'עוואטע אז אפילו משה רבינו האט אויך נישט געכאפט אז ס'איז א בעיה, ווי קען ער זאגן, ווי קען ער זאגן אין תוכחות? אקעי, ער זאגט משה רבינו האט גערעדט מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער האט אים גלייך געזאגט, עזוב, דאס טויג נישט, די גאנצע זאך געפעלט מיר נישט. אבער אז אז ס'איז געווען אזוי תמ'עוואטע, ס'איז נישט געווען אזוי פשוט, נאר דער אייבערשטער יודע מחשבות ער האט געוואוסט, די גרעסטע בעל רוח הקודש משה רבינו האט עס אויך נישט געכאפט, איז אזא האקעלע זאך קען מען נישט זאגן אין תוכחות. אזא זאך וואס האט צו דעם. דאס פרעגט רשי א קשיא. למעשה גייט, למעשה רשי ברענגט א משל, מ'וועט אנקומען צו דעם מארגן וועט מען רעדן פון דעם. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע זאל וייטב בעיני הדבר און אלעס מתקן זיין די ענין פון די מרגלים און פארשטיין אז ארץ ישראל איז אלעמאל די בעסטע און די שענסטע ברוחניות וגשמיות מיט אלע בעיות וואס איז דא, זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל ליב האבן ארץ ישראל און מען זאל פועל'ן אין די ניין טעג מען זאל זוכה זיין צו ארץ ישראל צו קדושת ארץ ישראל שיבנה בית המקדש במהרה בימינו.